Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão iha kuarta dadeer semana ne'e hakat ba simu vasina Sinovac etapa daruak iha Klínika Maternidade Fatumeta. Vasina ba etapa daruak ne'e Xanana akompaña husi nia pesoál seguransa sira ne'ebé durante ne'e fó seguransa ba nia. Hafoin simu vasina, líder karizmátiku ne'e enkoraja komunidade hotu atu simu vasina, tanba daudaun ne'e mundu enfrenta hela pandemia COVID-19 ne'ebé hamate ona ema barak. Ha'u husu katak karik ita akompaña mundu, jutaan orang mate tanba COVID, ribuan juta orang maka sei iha hela problema ida-ne'e iha ospitál. Ita, ita-nia sorte ne'e maka to'o rai ida, illa ida, ema la tama, tanba COVID ne'e importadu, maibé husu ba imi hotu atu kuidadu an ba. Iha Dili, ha'u la'o bá la'o mai haree, ema barak bá, komesa fiar daudaun ona, maibé mós iha Cristo Rei, ho mós Dom Aleixo no Ataúro rasik, populasaun ladún book an. Cristo Rei kala bá misa beibeik, bá husu ba Maromak, maibé iha Europa ne'ebá, ema fiar Maromak liu ita, ema mate naba-naba de'it, ne'ebé ha'u husu ba populasaun Cristo Rei ninian, dehan book an ba, ne'ebé imi-nia an rasik, imi-nia família, maluk sira, viziñu sira, ba ita tomak. Dom Aleixo mós, favór ida, xefe aldeia, xefe suku, favór boot ida, lori sira bá. Ne'e la'ós halimar, hatene katak ema uitoan, maibé kuandu ita uitoan de'it, ita lalais liu, ita proteje ita-nia an, proteje populasaun tomak. Iha Ataúro laran. Ataúro favór ida, book an ba. Tanba ami lakohi katak Ataúro hela mesak iha ne'ebá, ema la iha ne'ebá ida. Hanesan tinan kotuk, hala'o fronteira, liuliu husi Oekusi, ha'u dehan ba katuas ferik sira hotu-hotu ne'ebé hela iha fronteira katak, imi hakarak mate, mate bá. Ha'u triste la'ós tanba imi atu mate, triste tanba kultura Baikenu sei lakon. Ne'e duni imi Oekusi, imi Ataúro, favór ida bá. La'o bá, lalika ta'uk vasina. Vasina atu proteje imi-nia an, i vasina atu mós proteje imi-nia família tomak iha uma laran, no populasaun, no viziñu sira. Xanana nafatin ho haraik an husu komunidade ne'ebé seidauk vasina atu hakbesik an ba sentru saúde sira hodi bele simu vasina atu bele salva an husi COVID-19. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.